Tani guys, mainom tani. Maria Clara. 10% alcohol. Cheers, cheers, cheers. Sige na. Where? Wala lagi. Oh, Rondon, bigyan ka Rondon. Bigyan ka Rondon. Oh, ikaw mak. Jesus. Itilawan na lagi. Holiday man yan, no? Awang hiramin, naro ko na po. Paan ba kami? Good evening, guys! Today, it's Christmas and we're back at the vlog again. Yeah, boy! So guys, ngayon guys, nag-aandam kami para sa aming gago! Christmas mamaya kasi yung oras anong oras ba? Anong oras? It's 9:30 p.m. 9:30 p.m. At dito sa Pinas, kapag Pasko, inaantay namin kapag alas 12 na para na kami. Para kakain na kami na Noche Buena. At ngayon guys, tingnan mo nga yung mga kasama ko dito. Yung isa, naglalaro na cellphone. Naglalaro kay drama, hoy! Yung isa, nagtatawag sa Instagram. Tingnan mo. Yung isa naman nagagamit ng cellphone sa Facebook. Okay. At yung isa naman, naghugas at nag-aandam para sa aming Pasko. Ma! Merry Christmas, Mama! Uy guys! Sa'yo man si Papa nga mag-Bisaya okay. Load ako, permin ako na mag-Tagalog. Bitaw, Bisaya mo kuya. Ang Bisaya man. Ano rin usaw? Yawa ni patare. Karon guys, ato i-explore mong bay through cinematic shots. Yeah. Mama, nakabinbin sa kalibutan. Tara. No, gamay lihok kay. Murag kanang dagat bitaw nga paano to? Kanang may paday wako manganak ninyo kaya wako'y bilbil. Oh. Be. oh diyan daw, vlog niya, wala. So guys, most of my free time, mo dyan ako gibuhat talaga. Kaya naman, gibuhat ka ron. Balingkod sa usa ka lingkuranan, natubang sa usa ka screen. Nagunit ang usa kamot sa mouse. Mo yung gibuhat na likod ani mga vlog na akong gihimo. Mo yung sunod vlog na akong i-upload karon guys. Before ano akong gihimo karon yung video. 12 o'clock midnight. Merry Christmas ma. Merry Christmas, Charles. It's Christmas guys. Pasko na. Ikaw na may ugaan na mong Christmas Eve. Marami. Tapos yung daong to. Merry Christmas yun tayo. Merry Christmas ramen. Merry Christmas pa. Merry Christmas. Charles, Merry Christmas, Charles. 6 hours later. Merry Christmas.
Christmas ya. Oh, ibinasuhan niya? Wala lagi. Mingaw. Ha? Mingaw. Ano no? Ore, mo uli sa bukid are. A few inches later. Unsa ba? Basura ba ilabay? Ito balik lagi. Balik lagi. Ano yung mga butang na din na angay balikan. Angay balikan. Basta ha, nabay to, balik mo ting-ting naman to. Lagi. Merry Christmas. Sus, mahuap mo ka, oy. Merry Christmas. Kao na, tukaw. Lagi. So this morning guys, nami karon sa Alturas pamupalit ng gifts for our exchanging gifts dito sa Balilihan. Karon mamili pa sila mama og gift. O ani ang mga gift kay sa unsa kay sa usagol man. Ha? Ngani. Kaya ko usa ka box ni ngani. Yan ay 10% pa na. 10%. Sa box na. Ngani, tulo ka boxod no sa usa ka box. Ay, box lang. Boxer. Ah, box. Box. Box, niya na ay 10%. Ah, pero kaning box kanina kani. Taran video. May drone oh. Phantom 4. BGI Inspire. Dito. Ay, Inday. Masaya. Gusto mo na, Inday? Nakuha mo na mga pencils. May blue. Nagpila mo na. Sorry, sorry, pila na. Back at the car. So karon guys, nanata karon sa Palma. Muna anak ni Kuan guys, anak ni Yoyo. Cute kero. Liwat na ko. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop I'm not wearing any high heels, but I've sure grown a couple inches. I've handed over my free will to you, turn into lover of cliches. Do you see what you did to me? 'Cause everybody does. Do you see what you did to me? 'Cause everybody does. It's like I got a tattoo on my face. Nanay Beats Residence. Okay. What a great, tiring 30-minute trip. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. Guys, nasa balay na nanay. Adjo. Butok, mana? Sino ang guwapo di mo? Basi mga gwapa baka may anak ba? Hi. Handshake na to, handshake. Oh, to. Boom. Oh. Oh. Ay, nay. Kapag na lang ko.
Nay, nay. Out, watcha! Iwas ka ba? Ako. 6. Yes, medyas. Merry Christmas, nay. Ma, isan daw kanina na. Ano guys, may inom tani. Maria Clara. 10% alcohol. Volume 20 Pro. Inom ka? Okay, rabli na. Nanay na kuya. record mo? Tungabo na po na niya. Bidya mo na, TBB. Bidya mo na. Wow, kuya. Halang kayo. Oh. Ali ba? Oh. Cheers. Cheers. Sige na. Sige na. Where? Wala lagi. Oh, Ron. Bigay ka Ron. Oh, ikaw mak. Jesus. Gitilawan na lagi. Okay, guys, ba. Papasok mo guys ito. Uy, punta na! I'm sorry, mataan eh! Punta na ba? Punta! Punta na rin, no? Ay, ala, ginom na yung kulapo na eh! Punta na, uy, ito na oh! Good for the heart, mga ni Mac? Punta ba? Good for the heart ba? Oh, yeah. Hindi na guys! Kuha guys, ito, tilapi. Tilapi guys. Palingot, tama no. But I wasn't grown up in my home. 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 Nay. Bye, Nay. Nay. Nay, muna kami na yan. Nay. Bye, Nay. Kamu ka dyan. Bye. Bye. Mayroon. Oh, Dab. Oh. Bye, Nay. Namok na dyan. Nay, muna kami. Mo itong ginuangan. Ginuangan. Ginoo, bang. No, Nay, ha? Ha? So guys, ang oras karon is like 4 p.m. Then kami pauli na may. And dire na sunoyin ang vlog. So guys, don't forget to like and subscribe below ha. Like this video and subscribe on my channel. So once again, Merry Christmas guys. Hope you enjoyed my vlog. Peace guys, peace. Ay, gabangga. Hindi na maubos lagi. Ay, gabangga oh. Or nahugno ang bay. Ah, nabangga. Agultikab sa balay. Sabay. Hala, luya ang bay. Sabi eh. Wala na nga itong pagka. Ikan na ba dito, Chard, no? Layo. Diri unta siya nga side, no? Ikan na dito. Katog to ni tabok. Grabe, yung parkinganan na to sa ilaha.